Awle, awle, ka lawm tuk, ka lawm tuk. An halmi zong kha hal phu si i. Hal phu si, atu hi Thlantlang siseh, Tunzang siseh, Falam siseh, hitin boruak a phak tikah Tidim siseh. Kei cu atu Tidim si zong, Falam si zongah an va zam cang i, an zamnak ah zeimaw ci te harsatnak cio cio an um ko lai nai. Ei awk din awk nei lo tak i an va um ah khan cun zei ti awk ṭha. Keimah i ka hmuh ning ah cun an kir rih lo kha ka duh ko. Khi kanmah me hiti ni he sete kan i kap i kan thi kan lo pa pu veve a si, mipi kha a herh lo pi makai nan thih lai le hma nan put lai cu ka duh bak lo. Kha kha keimah i ka lungthin put si. Thlantlang si zongah, Falam si zongah, Tidim si zongah, kan miphun hawi hna, Tunzang si zongah, kha kha cu kan atu ṭhiamṭhiam lai, kan atu ṭhiamṭhiam lai. Chikkhatte khi a herh ruangah khan, a herh ruangah khan minung cu kan nun hau cu, kan nun hau cu. Nunnak lam um ko i khi bantuk harsatnak maw, atu bantuk kan thi lai, kan lo lai timi theih ko bu i va pah chik ah cu, kan duhpi hna lo. Mah tete khan vun in leh ka duh ko. Cun one comment, control le comment kha cu, one budget kha cu kan tinak kha sau cang i, ya a kal khawh lo ti ah khan cun anmah khi kan duh tuk kan i CNF CNA ne cu a hramthok tein kan duhmi si, ya a kal khawh lo ti ah khan cu a kal kho lomi tu kha va hal hna u law ka duh ko e. A kal lomi tu kha anmah le peng le tlang le miu cung an um dih ko i anmah tu kha an upa le kha hal hna u law ti kha ka duh deuh. Mah ca cun hihi kan kal lai ti kha cu kan ka cun kan chim peng i hnatlaknak zong cu kan nei ko i a kal lo tikah hin cun aho i puh awk um lo i mah ca cun CNA tu hi kan ṭhawn hau kan ti peng cu si ko hi. Mah tete kha in let ko ning mu, kai lawm e. Tling lai maw zei dik? Si, a tling ko. Si, kiar zong cu a chimmi kha mah pumpak chimmi si ko ca khan one comment zong cu kan chim zungzal, kan ceih zungzal ti cu si ko i kan hal zungzal ko mah hi hi. Nan sia rem ve lo i ti nan kan hal zungzal ve ko i ka hei hal zungzal ve ko i sihmanhsehlaw, vai mipi i dirkamh kha a si ko i siseh, a khun nangmah tu nih, hla voi khat tein kan vun kan sak piak law, a siar, vai nih micheu nih a siaherhmi tete tangka rawn rak duhmi tete kha nan um pah caah khan mah hla sak chung te khan nan rawn tawk te kha update a donghnak bik ah kan vun tuah lai i cuticun puman biacahnak in, mipi biacahnak in kan um lai. Mah ti cun a khun lila nih a donghnak a kan tuah piak te lai. Atu ah Min Aung Hlaing nih thlaruk chungah NCA, Min Chiang Yi ah le hmat rak ṭhu uh tiin seyi in PR an kan pekmi si. Hinak in thazaang a chap thluahmah lai i hinak fak in an kan nam thluahmah lai. Kan pu le nih NCA cu a dikfel lomi, a hmaan lomi si caah lungah le hmah ṭhut lo dingin timhtuahnak le bialehnak cu um cang caah khan hinak fak in an kan nam ko lai. Cucaah cun ahohmanh kan lungdongh lo i fek te i kan dir khawh kha a biapi tuk. Cucaah cun ahohmanh kan lungdongh hna hlah u si timi kha a donghnak ah sawm kan duh hna, kai lawm. Siseh, kan i lawm, mah ti si ahcun a donghnak cu, voi tangka kha total ka thanh ti lai lo. A khun nih thanh te seh, a khun thanhmi kha ṭha bik lai i, siseh law, kan puman sinah kan kal lai i, puman nangmah nih mipi sin lunglawmhnak tete siseh, lakphak dinnak tete aan kuami hna siseh, cun, kan sining te kha lunglawmhnak van chim dingin upatnak na sinah ka van in chanh. Ka lawm. Si, ka lawm tuk. Hi bantukin dothlennak ah phaisa chuak dingin he chatiah hi an kan tawlrelpitu, kan ka tlang an kan aupitu, nan hmurka, nan leidang Pathian nih thluachuah i tuzan zong hi zetzat ruah lo pi kan hmuh caah na cungah tampi lunglawmhnak kan nei, khunkhun zong lawmhnak kan nei, kan vai chairman zong lawmhnak kan nei. I Kan zoh nain nanmah tu hi ka zaang khi nan fak i khi mi hmai tu khi khah lo tete kan he te nan chimnak cungah, nan um ṭhutdialnak le zeizong nan tuahnak cungah hin Pathian tu nih lam in hruai in pi ko hna seh. Atu bantuk i dothlennak kan herh taktak lio i ruah lo pi hi tim phaisa miphun le ram ca tiah a rak thawhtu vialte nan cung zongah lawmhnak tampi ka nei i, tiah hika hmun ah dirpinak le theihhngalhnak ah tiah lakphak ti dinnak a ka petu zong nan dihlak cungah lawmhnak tampi ka nei, kai lawm taktak ti kha vun nolh ṭhan le chimh ṭhan ka duh ko. Atu hi kan raltuknak hi chim ko lo, hi amah i a si, a strategy kan ti lai maw? Khi a ni pinya le a thluak i a theihmi hi si cang, a donghnak si cang anmah ca, a donghnak si cang mah pa hi. A kha si ca zei kan ti hnga? Hei ṭhawng hna selaw, hei cak hna selaw, discipline nei hna selaw cu, aw ti kha ruah awk a um ngai. Na atu cu nizan ah ti ni a kan tlaihmi hna pawl hika hei an hal hna tikah, ya bah si an kan pek ti si ko raltuknak ah. Kha bantuk ralkap kha zoh, Hakha zongah, Falam zongah an rau lai lo. An rau lai lo. Hi bantuk mui sewa i pek chommi ralkap cu ral an tuk lo tikah makha an pe hna lai lo i an lungdong ko lai. An lungdong ko lai. Atu hika in kan nau le an rak phan le atu keimah sin hna um le ka hal hna tikah, ti bang kan kah hna tikah hin khi minung khi kawhlawn in lu yimpi rawh tu ruat tel lai. An tlu thluahmah ko ti. Si an ri si hnga maw tiah kan ruah ko an ti cu. Amah bete atu kan tlaihmi hna le atu an vun hal hna tikah, ya ba si an kan pek ti si ko, sechau an kan pek ti si ko, mui sewa an kan pek ti si ko, zingka he zanlei an kan pek. Kha kha si ko. Amah ca cun a tak um lo cu. Nang le kei a tak kan si ahcun kha pawl kha zeihmanh ṭih ding um lo. Hi a vanlawng zong hi sau mang kho lai ka zum lo kei cu. Ui, nizan na cu khi Sagaing lei ah le vei lei ah vanlawng pali in ṭhuat, pali kal ṭhan i ui khat ṭhuat ah vanlawng pariat in kanmah zong zong in kan ṭhuat ko cu. Ui khat te bak ah maw? Kha zong zong a dih heu mi kha le atu hi kan intuar mi hi khi a sung cu amah hi. Atu hi kan tei cu. Hi bantukin lungthin zong kan tei hna, chawva le an dih eunak zong kan tei hna i kha pawl minung ya ba se ei pa bu ral a tu mi, mui sewa ei pa bu ral a tu mi cu an chung mana kan ti an ung ṭhan. Mah ca cun zumtu kan si hna tikah kan sinah Pathian um ko e ka ti tawn mi, ka ti peng rih mi, ka ti rih poh fawn ko hnga. A ṭuan te ko lai Pathian nih. Zeitin maw a tuah te ko lai. Mah ca kanmah zong nih cun kan ṭuan ve nak cungah dawh Pathian nih cu an kan umpi lai i thlawn kan chuah lai cu. Lungdong hrimhrim hlah uh, zumtu fa hna. Cun atu lio ah cun myo chungah cun lut rih hlah uh law ti ca kei ca ka duh ko. Keimah pumpak. A herh lo ah, a herh lo ah, anmah an thih kha cu a poi lo eh. A herh lo ah kan miphun hi thih le maput le tep in hi kan i siang hna lo. Mah ca cun kan miphun cu kan phaknak poh ah i rawl lo ti lo ngai cu kan um lo. A ka kip i kan Khrihfabu pawl, NGO pawl he i bawmh i ei cio si ko i mi hi kan miphun lawng kan tuarmi si lo, a Kawlrampi in kan tuar i khi vawlei cungpi zong ah hi nakin hriamnam ṭhaṭha an tuar tuk. Ka kha si ko caah zei kan ti hnga, lungṭhawng tein, lunglawm tein i bawm hna u sih law. Teinak hi Pathian nih an kan pek hrimhrim ko. An kan pek thluahmah rih ko lai ti ti khan tawknak vun chim le cah ka duh si, kai lawm.